Ya, ngiyabona kule tutorial. Ngifuna ukunikhombisa ubuhle bale ndawo kuqala. Ngiyabona kule ndawo lengizoshutela kuyo le. Enhle kabi le ndawo elengancane sithanga phesheya hey. Ntongo. Ogqibele le nto obuyenza pha. Masiyami. Okay, hayi-ke. Yeza ngoku landela. Hayi, masiyami. Ndikushiye ndiyakwazi ukuthi kasenze wena. Hayi, owenze le nto endiyitshoyo. Hamba ndikulandela apha emveni kwakho okanye ndingakho le. Khawuleze bo. Okay. Ya. Ngisasho ke. Sanibona kwakhona Xolani Soyipha. Uyabona ke kule game lena ndiniphathele i-tutorial mayelana ne-cloning ukuthi kule nto za ku-Premiere Pro uklona njani, ungaziklona kanjani uziphinde kabini kwi-Photo J1. Uyabona ke lana njengoba ubona la ndine-clip yam lana ndishute lana ndithetha nam ndodwa la ndiziphendula, ndenze nje i-scripture la ibuyabheka, ndiyathetha la njengoba ndithetha lana ndenzile enye i-footage yam, enye i-footage yesibini yile, ndinale footage le footage le ndiphendulana nale nam kule footage le bendiyishutile ekuqaleni. Because so into ebalulekileyo la into endiye ndayenza ne ndiye ndashuta ndiye ndabeka ilokhuza ikhamera yam estendini yam still, so yona into ebalulekileyo xa ungabutshuta, yabo, ukuthi uyibeka nje ibe kwi-position ibe still ikhamera yakho. So ndenzile yonto ke ndiqale ndashuta le nishoti le i-empty ndabe sendiqhamuka la ndathetha ndizibhalela i-script endizosithetha ndiphendulana nam omnye kwelicala kusendim kwayilo, ndaphinde ndazokwenza le i-footage, yabo. So le footage le ndiphendulana nam ndime kwelicala, so into enjalo ke. So ndizonikhombisa ke ngokuthi ihlangana kanjani yonke le nto ibonakala ibe yisine eyi-1 kube ndim ndiphendulane nam kodwa ndibe ndingumuntu oyi-1. So ke lana ke njengoba ubona lana i-footage yam lana yona ndisebenzisa ikhamera e-high quality 4K like, but nje just for i-tutorial kodwa ndiyathemba ibizobonakala. But ke ndinawo nomoya ke lana ine-noise yomoya, so but wena ke mawushuta yakho ungashuta umoya ungabikho. So mna ndandinomoya ngaladethi njengobona umoya usho kabi, ubhudla kabi la kwi-sound yami, but hayi kona izosebenza le footage ngoba ile nto zayam i-about i-cloning isithombe kakhulu, not umoya ukuthi ihlanganiswa kanjani. So okay, mandingachithi isikhathi ke mandiqale ndingene kuyo i-tutorial yam. So la nayi shot yami yokuqala, isini yami yokuqala, thetha nam ngikwelicala lengabo, yabo, footage yami yokuqala. So into enyenzayo uthatha le footage le, ndithatha le clip yesibini le, then le clip yesibini ndiyigibeze la ngaphezulu kwale kanje, yabo. Yabona ke ngoku le clip ihleli ngaphezulu kwale, akho nje ndithathe nje le clip le ndayibika ngaphezulu, yabo. The same, thathe le clip qalele ekuqaleni, yabo, then ndavula so ndihlisa le sound ndayisezantsi, then ndayidonsa ndayibeka apha ngaphezulu kanje, ndasi-aligner kwindawo eyi-1. So into eyenzekayo ebalulekileyo nje lana akho nto itheni, yabo. So into mawuyenze it's either ungena la kwi-footage ucofe phaa kulaa ndawo, yabona phaa ku-opacity, phaa uvule phaa ku-opacity, uyaphi kwi-properties zevidiyo, ungena la kuvela ii-properties ze-footage. Uma ngabe ivalekile ilokhuza yakho ihlulekile, ufike uyivule kanje, uyivule until kuvele i-opacity kanje,
phaa ku-opacity vele ndicofe phaa kulaa mask ucofe so uyabona so seyimaskile ngoku then uyidonse kanje le mask udonse le mask kanje yabo uyidonse ngolu hlobo ivuleke izogcwala yonke la le mask le afuna le mask igcwale la izoma la kule ndawo yabona ngoma sawubheka i-clone seyenzekile yabo sayenzekile already sendiyigqibile mawubheka ngoku uyabo sesibabini ngoku yabo but into eyenzekayo na kufanele ke ngoku ndizama ukuthini ndizama ukuqondanisani i-dialogue le yethu njengoba sithethe iqondane yabo so into endizoyenza ndizoqondisa i-dialogue le yabona ke funeka qha ndifuna ukuqondisa le ndawo le ngifuna le ndawo athi ngifuna ke hlehla le ndawo lambuza kuyo athi seyigqibele into kuyenza athi ya uyabona ke ngoku ihlangene ke ngoku i-dialogue yabona iphelele ke ngoku i-clone yethu phaa yabo igqibile ngoku i-clone mawubheka ukusukela la mbheka yabo qha ndifuna le ndawo le so yabona iphelele phaa i-clone yethu iphelele phaa i-clone yethu singayenza ngenye indlela uyabona le ndawo le bendithi kuyo la mawuthanda la ungangasebenzisi imask ndithini ndidelete le footage ndidelete le mask yabo ngoku ndidelethane imask andithi undo yabo ndenzeni nayo imask so ndenzeni ndidelete le mask yabo so akusekho clone futhi enye indlela yokuyenza uyakwazi ungasebenzisi lokho uzuthini la njengoba bendithi ungena la kulokho uza ku-effects ungena la ku-effects la then useshe ucrop uthathe i-crop plug in uyibeke phi ngaphezulu uyayithatha nje uyifake direct kwi-footage ngaphezulu then ungena la kwi-properties uze la kwi-properties zayo la nazo i-properties ze-crop yakho plugin then uze la ku-left uyakhetha uba maybe ufuna ukusika ke eliphi icala usika u-left usika uya u-left or usika ucropper from right yabo so ndizothi cropper right kanje yabo cropper from right kanje so ngoku mase ndisithi i-clone ikhona yabo ikhona i-clone futhi yabo lana
uma ngabe la ubona le line le uyakwazi ukuthi la le line le makucaca uba le line lena igqamile le la kule ndawo le ihlangana kuyo le line le eya line le uyakwazi ukuyenza uyifederate maybe 5 yeah or isengapha minus 20 or minus 15 then ndiyibuyise futhi ize la yabo enye into ofanele uyiqaphele la kufanele umake ukuthi i-clone yakho usondele kangakanani wena la emntwini la iline le enisondelelana nayo. If usondele kakhulu la then iline yakho ye-clone kufanele ibe la kule ndawo, but mina because thina siqaqelene kakhulu asisondelananga, so fanele ndiyabonga ngoku fanele ndiyibuyise ize la le ndawo i-right le ngoba mna ndisondela ndifike ndime la yayibo. So zezaa zinto nje okufanele uzimake, uyabona uma ungabe uyisika yabo sivele soyi-2 manje sivele kahle soyi-2 manje. So yiyo le i-clone enye i-option ke le yokuyenza it's either usebenzisa i-crop plug-in okanye usebenzisa mask yabo. So injalo ayikho nzima i-cloning ku-Premiere Pro, so nje yiyo nje into ebendingayo namhlanje ukuthi ndinivezele ukuthi i-clone yenziwa kanjani. So ingxaki leyo moya ke kwi-microphone awuyo problem kakhulu because ke mna ndiyashuta umoya umbi kugqutha, but into nje bendifuna ukunikhombisa yona le i-cloning yabo ukuthi yenziwa kanjani. So yiyo le i-clone. Yayibo yiyo ke leyo. Hayi ke sithembe tutorial yethu iphelile ke ngoku kule ndawo le. Yiyo i-cloning lena iphelele. Umuntu onombuzo angawufaka apha ezantsi